Kisii asengo kumenya buna amateyemo kurwa sekenyoro kya Nyakerato ikegutoka ime ya Mugambi ewodi ya Bosoti Sengera ensemo yebunge ya Bomachoge Chachi County ya Kisii nigo yasabire obokonyi bwabene kubwatikana n'obulemeru buli asenkeyo rinde kwene kyanko moine bale omwana obo oyotokaga sugunaine angene geita ke University ya Kisii asekagire buna niganya lete kwerusia obomoyo. Murikito Dominic Ondeli nero gutegurira emesa ya mangana maya asenchera yobwikirano. Amatemo kuruwa ikinyoro kya Nyakerato Mugambi ebunge ya Machoge Chachi County ya Kisii yasabira bakonyi riko morusio mwanchio basenkendu aserieta Alex Makori oyo mubiroye otogeto sugunaine asomutangene geitagie University ya Kisii asekagire buna nigonya gosira airusetie bomoyo aso kwengenta tukanyole report kwetera asemetandao munga omwana Alex ongono otokire weyesungeti aseke itagie University ya Kisii tukabwatera abo tukagenda tugaiko tugachiaki tukanyoro bumaine n'umwana Alex kurwabwo tukaenda ase serikali ekatotebinga umwana ino mwanyore nere bono irana morosi emeroberio yogocha kumubeka asa kendu boronge tukaira bakamurusia orora ali isengenterete bakamuira nyagitari mojari asi bamuira iguikira umuro yakarangiriwo akagenda agacheki akanywa nere ekiranyora nere akamaguruo akairana gocha basikali bakamotebia aire bintu biujigo kumokonya agera koleki ama kwandi go gocha sare baguiko tanyora besa akagendo ende geragenda akairana gocha muneira nete gocha chieto igoro kurueri mpaka wigire kabesa njira atoka au chikwandi ngoba egera koleki aye gu mwana oye nabai no bara irabu no intumenye twigire nga mbusungu baraire ngai baraire korengana ne amateni gonya gosira asogete kurwa senka yabo asenchera yo kwerigeria egento bagokerete korende bakanyora orobotiro gosira kwaye asebono bataramanyekeri kyamwirete kuire getambo kereke gyo kwengenta nyorete igo tugachamo gutaka kuraruto takumanya ntogenderete kurututa ninjira tule ntoraikere keini nga chanso nkirikieke ntogenderete kuna kuligaligi nkiriki lakini nende kera togenderete kuna kuligaligi tutaraikera etwali gosabe serikali yaito inuni bono chinguru cheito munyari go twachinguru moto amagoro enkeye muna toleiga muna motoroche iga nabo toleiga ntobugati kende ntori kwenyara gakiyo ngoteba abana bake bagokina bono mwana uyo ntu akagerete ngana acha kabaiga buna bono abeire iga togocha kumutama bono nche ngoteba abana bake bagokina bono iga gaki nonye no yonyorire obororo bonene gusoko agoseiru tiga gokora ebintu ebio irana nyona aso omwama omonto omonene agotebia agosemi agotebia ekero ogokora n'abantu abakurukina bono ekange ekanisa egere mwanyora amasauri kurwororo egera nyara kubakonya kubwatikana no kweremeru gosogo tainyara kora senkeye iga nigo yamati yasabire bali bonso bwato moyo byo bokonya kubaikera eri bamweni omwanchobo asenchera amaskani tokonya gakindoro umwana uyo nokonya nere mbwa aki kamwana mutokonye serikali gaki tokonya gaki aki ndetero umwana uyo ne morore gaki serikali ito gaki miruka gaki miruka gaki atebya bamwabo nabago tokonya enamba ere 0794 00 78 51 aki abamate tokonya kubwatikana n'oboromero burasenkeiga y'omwanchi Alex niga abamate banyako basabe serikali amana bali bonse bwatomwe bwanchokya kubakonyera korusio mwanchi abasenke no akomareta senka yabo ebanyako bakomokora amasabo yesabari ayo mweryo kuripoti senke nambe mogen soko TV kuru Kenya Nyakerato Mugambi wodi ya Bosoti Sengera bunge ya Machoge Chachi County ya Kisii Retired Dominic Onderi Nyabuto.